Państwa, walka numer 5. 77 kg MMA. Narożnik niebieski Sebastian Szweda, Gracie Barra, Spartan Team Chorzów. Sebastian Szweda, Gracie Barra, Spartan Team Chorzów. Narożnik czerwony Tomasz Stefański, Spartan Bikozy. Powitajmy Tomasza Stefańskiego, Spartan Bikozy. Walka MMA, 77 kg, 3 razy 3 minuty. Nie puszczaj go! Stabilizuj się, tak jest, dobrze, uderzaj! Ratuj, stopa! Dobrze. Patrz! Dziękujemy zawodnikom. Walka zakończona przed czasem. Ogłoszenie wyników. Była to walka MMA. Walka numer 5 pomiędzy Sebastianem Szwedą, Gracie Barra, Spartan Team Chorzów, a Tomaszem Stefańskim, Spartan Bikozy. Walka zakończona przed czasem, przez duszenie. Zwycięzcą zawodnik z narożnika niebieskiego Sebastian Szweda, Gracie Barra, Spartan Team Chorzów. Sebastian Szweda, Gracie Barra, Spartan Team Chorzów. Sebastian, krótka to była walka. Udało się szybko zakończyć. Wszystko na temat. Dziękujemy bardzo.